Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Basobok baliak dunsanak basamo ambo di channel, di my channel IJB Ibrahim Jambak Basati. Salam aju, salam Piamani. Dunsanak pasti tahu, baa kok sabalun Ajo mambuek konten salalu mangucapkan kata sandi salam aju, salam Piaman. Karano Ajo urang Piaman gitu. Oke, dunsanak, seperti biaso, sabalun Ajo mamulai konten unboxing Ajo, Ajo salalu badoa untuak dunsanak Ajo, baiak itu dunsanak nan di kampuang ataupun dunsanak nan sadang marantau. Semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala, badan sihaik, razaki murah, umua panjang basarato amal yang saleh. Amin, amin, Allahumma amin. Jadi, dunsanak, sabalum Ajo unboxing pesanan Ajo ko, yo, ado kajadian aneh yang manimpa Ajo. Wakatu tu, setelah Ajo mambuek pesanan urang, mambuek galang, hari kiro-kiro ndak salah Ajo, saingek Ajo yo, kalau Ajo ndak lupo, maso tu jam 12 malam, 12 tangah malam, jam 12 tagak ko. Jadi nak, setelah Ajo karajo, sabalum Ajo lalok, sabalum Ajo takapar, biasonyo Ajo mancaliak HP dulu. Mancaliak HP, caliak-caliak searching informasi-informasi penting gitu kan. Baa perkembangan corona, baa perkembangan vaksin, dan sabagainyo gitu kan. Jadi untuak dunsanak-dunsanak nan vaksin, vaksin lah lai. Ajo lah vaksin lah, kan sihaik-sihaik jo Ajo ko ni, hai. Jan jameh lah divaksin tu. Vaksin tu ndak baa-baa lai tu. Pokoknyo sabalum divaksin tu tubuah awak sihaik dulu. Sihaik jasmani, sihaik rohani. Jadi sudah divaksin tu ndak pakai-pakai doh gitu. Alhamdulillah sampai kini masih sihaik jo Ajo lai gitu kan. Pemerintah ndak sio-sio doh. Pemerintah tu sayang ka masyarakat, ka rakyatnyo gitu. Insyaallah. Jadi, dunsanak, lanjuik carito, setelah Ajo karajo, Ajo kan mancaliak HP gitu kan. Jadi, sebelumnyo biasonyo Ajo mamakai kacomato Blu-ray gitu kan, anti layar biru. Layar biru ko pado umumnyo dunsanak pasti tahu nak. Layar biru pado HP, kalau secara terus-menerus ditatap oleh mato tanpa ada alat bantu, bisa mambuek kerusakan pado mato gitu. Jadi, anak mudo-mudo kini ko, kalau acok mancaliak HP tanpa ado kacomato Blu-ray, anti layar biru, anti, a namo itu, ha. Ndak tahu lo Ajo, ha. Kalau ndak pakai kacomato tu, nak, jadi mato ko capek rusak, kan. Alun baumua lai, alun gaek lai, mato lah rusak. Jadi diantisipasi samo kacomato. Jadi, dunsanak, kutiko Ajo terlalu fokus untuak mancaliak HP, jam 2 lagi, gitu kan. Keterlaluan Ajo nak. Jam 12 siap karajo, sudah caliak HP lah jam 2 lagi. Jadi, karano apo tu terlalu fokus mancaliak HP dan mancaliak berita-berita penting gitu kan. Apalagi di TikTok banyak lah berita penting kini ya. Jadi, dunsanak, kutiko Ajo fokus mancaliak layar HP, tibo-tibo secara mendadak padiah mato Ajo. Berkuning-kuning mato Ajo. Berkuning-kuning apo berkunang-kunang kan, eh? Berkunang-kunang mato Ajo kan. Jadi, kok bisa gitu kan? Tibo-tibo istighfar Ajo. Astagfirullah. Ruponyo, dek karano tabiaso pakai kacomato, dek kini ko ndak tapakai, jadi raso-raso lah pakai kacomato gitu kan. Setelah 2 jam main HP, tibo-tibo padiah mato berkunang-kunang. Caliak ka ateh langik, tambah berkunang-kunang ciek lai. Baputa-puta dunia akhirnyo. Baputa-puta, baputa-puta. Apolah kiro nan tajadi ko gitu kan. Apo nan tajadi? Apo nan tajadi ko? Cameh jo Ajo kan. Setelah Ajo inok manuan, ruponyo nan mambuek Ajo baputa-puta tu karano Ajo masih sorang ajo lah. Yo, indak lah itu doh. Jadi, ruponyo dunsanak, mato Ajo bakunang-kunang tu ternyato karano Ajo terlalu fokus mancaliak HP tanpa alat bantu sinar kacomato anti Blu-ray atau anti layar biru gitu kan. Jadi, tibo-tibo Ajo paniang tasanda ka dindiang. Tibo-tibo Ajo marasokan, "Mungkinkah ini hidupku yang terakhir?" kecek Ajo kan. Ah, indak ruponyo doh. Sampai kini alhamdulillah masih sihaik jo Ajo lai, masih panjang jo umua Ajo gitu kan. Jadi, dunsanak, kapatang ko Ajo lah mambali kacomato anti Blu-ray atau kacomato anti layar HP gitu. Supayo kito mancaliak HP tu ndak padiah mato doh, ndak rusak mato kito doh. Karano ado pambatehnyo gitu kan. Jadi, kutiko Ajo disuruah dek gaek-gaek Ajo kalua, bisuaknyo, jam 12 tagak lah baliak gitu. Ari, tangah ari, matoari angek sangaik. Ajo pakai kacamato Blu-ray tu untuak kalua. Ruponyo ndak mangkus tu, dunsanak. Nan mangkus kacamato fotokromik gitu. Kutiko kacamato fotokromik ko ditembak dek cahayo matoari, barubah nyo warna itam. Jadi kito ndak silau mancaliak jalan ko. Ajo pakai kacamato Blu-ray. Ruponyo ndak mangkus tu, ndak pado tampek Ajo mamakai barang tu gitu. Ndak ado pangaruhnyo doh. Kutiko Ajo mancaliak matoari tu, tetap silau mato Ajo gitu. Jadi, tibo wangsit ka dalam diri Ajo, kutiko Ajo mimpi, balilah kacamato fotokromik lai gitu. Pas kini mah tanggal cantik gitu kan. Nah, suatu tanggal cantiknyo maniko, dunsanak, tanggal 11, bulan 11, 2021. Jadi, ado flashback. Flashback dan potongan harga gitu. Jadi, langsung Ajo ambiak HP Ajo, Ajo patiak jo telunjuk sakti Ajo. Alhamdulillah, tadi jam 6 kurang saparampek, abang kurirnyo datang gitu. Pas bana Ajo ka manutuik pintu, "Ajo, tunggu dulu," katonyo kan. "Ko ado paket untuak Ajo, dan paket ko adalah kacamato fotokromik dari Kota Tangerang. Pangirimnyo Lelebes." Pangirimnyo Lelebes, tahu dunsanak arti Lelebes ko? Lele tu lauak lele. Best tu terbaik. Jadi pangirimnyo ko Lele Terbaik namo kadainyo ko. Janganlah, Bang. Jadi dunsanak, langsung sajo kito unboxing. Ko pangirim dari Lelebes untuak ambo di Pasar Lama Sungai Tambang, Kecamatan Kamang Baru, Kabupaten Sijunjuang. Jadi langsung sajo. Iko untuak toko Lelebes, alun ado babukak lai yo, alun ado bapanga-panga nai. Masih rapih. Jadi kini ko kito akan mulai men-unboxing. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Kita buka, mudah-mudahan hasilnyo indak mengecewakan, dunsanak. Pas sudah buka, lupo juo. Wis, sudah. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Alhamdulillah. Sacaro zahir Ajo mancaliak kacamatonyo rancak bagus, dan sacaro batinnyo kito unboxing sekarang. Oh, lah unboxing mah, langsung kito buka kotaknyo. Pembukaan malam pertamo, ais, nak manih bunyinyo. Manih bunyinyo kan? Jadi dunsanak, untuak samantaro panilaian Ajo, kotak palatakan kacamatonyo rancak. Diagiahnyo untuak palap debu. Baa ko kuniang lo ko, manyindia awak, dak ado baralek. Ah, tapi sayangnyo ndak diagiahnyo itu doh, apo namonyo tu, cairan untuak pembersih debunyo gitu. Cuman lapnyo ajo, tapi lumayan lah. Dicaliak kacamatonyo ni nak. Mudah-mudahan tidak mengecewakan. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, sawah lagi kau. Oh, bakelok-kelok bagai. Alhamdulillah, dunsanak. Mantap. Seperti yang Ajo perkirakan. Sangat elegan. Ah, elegan tu. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, yo gagah Ajo mah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Mantap, mantap. Ajo ganteng lah adanya. Mano ganteng tu sanak? Ajo makai balangkon ko atau dibuka balangkon ko? Eh, ganteng Ajo kiro mah. Jadi dunsanak Ajo di mano pun barado, kacamato fotokromik ko ruponyo baguno juo untuak mancaliak layar HP gitu. Mungkin labiah adem lah dibandingkan kacamato Blu-ray kan. Itu nan Ajo rasoan. Jadi, bagaimanakah pandapek dunsanak setelah dunsanak mamakai duo perbandingan kacamato Blu-ray samo kacamato fotokromik? Jadi dunsanak, Ajo labiah lasuah mamakai kacamato fotokromik Kegunaannyo mungkin labiah unggul dari Blu-ray kan, bisa untuak mancaliak layar HP, samo dibaok kalua, maadoki matoari tarang. Bak cando manantang matoari. Kalau jo mato tabukak, ndak talok doh, dunsanak. Tapi kalau jo kacamato bisa ditahan saketek gitu kan. Oke, dunsanak, sakian dari ambo. Untuang-untuang perbandingan dan penilaian dari ambo ko ado manfaat injek saketek untuak dunsanak ambo di mano pun barado. Salah dan khilaf, ambo mohon maaf. Ambo Ibrahim Jambak Sati, biaso dipanggia Ajo Ibra atau Ajo Ibrahim, mengucapkan terima kasih banyak. Oke, dunsanak, kini ambo mengucapkan raso syukur. Bapo mangko baitu? Karano subscriber ambo lah melebihi 1000 subscriber. Tapi sangat disayangkan, jam tayang ambo masih belum mencukupi, dunsanak. Jadi, ambo, yo, namonyo badunsanak ko, nak saling tolong manolong lah awak dak. Yo, share-share lah video ambo ko, walaupun dunsanak ndak menarik gitu. Walaupun dunsanak ndak tertarik di cerito ambo, tapi usaholah tertarik. Saling bahu-membahu gitu istilahnyo, ya. Jadi, dalam sebulan ke depan, bisa ajo mencapai monetize gitu, atau monetisasi dari YouTube. Saraiknyo 1000 subscriber alah ajo rapekan. Tingga ciek saraik lai, yaitunyo 4000 jam tayang. Dan sangat disayangkan, jam tayang ajo masih puluhan gitu. Mungkin mendekati ratusan jam tayang baru, alun ribuan. Jadi, untuk dunsanak-dunsanak ambo di mano pun barado, share lah video ambo ko dan tonton gitu sampai salasai. Mudah-mudahan barakaik bantuan dan tolongan dari dunsanak ko, ambo bisa dimonetize dan ambo batambah basamangaik untuk mambuek konten-konten barikuiknyo. Oke, dunsanak, terima kasih banyak. Salah dan khilaf ambo mohon maaf. Ketek nan indak disabuik namo, gadang nan indak disabuik gala, salingkuang adaik kasadonyo, ambo mohon maaf. Sekian dari ambo, basobok baliak di konten ambo yang barikuiknyo. Salam Ajo, salam Piamaning. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.